2026年第9題，一個關於 substitution reaction 嘅題目。Substitution reaction 其實係有3個過程嘅，分別係 initiation、propagation 同埋 termination。但係無論係邊一步都好，一定會牽涉 radical， 即係 unpaired electron species。因此 boy 即刻出局，因為我哋喺條式入邊揾唔到任何有關於 free radical 嘅蹤影。題目要求我哋揾出邊一步係 propagation。propagation 嘅特徵就係 no net change of radical， 幾多粒 input 就要有幾多粒 output， 唔准多唔准少。我哋睇睇 A free radical 嘅數量係由0去到2，淨賺咗2粒，呢個其實係 initiation， 所以 A 唔係答案。而 dot 呢就啱啱調翻轉，2去到0唔見咗2粒，屬於 termination， 都唔會係答案。最後答案係 C